As I dey my bed, I dey hear you and your husband dey make love. Hey. Oh, you sabi do am. Hey. This, that. Okay, you dey hear when your husband dey do? Yes. For all the men dem, na my husband you see to sleep with, eh? I no do. For all the things wey I don do for you. I no do. For all the men dem wey plenty, na my husband you see. No, I dey tell am wetin him dey eat, him mama chop am. Na bad thing. What's up, ladies and gentlemen? It's only Mr. Black Boy today by my right. I'm with a very beautiful girl. Find out what's your name. Joy. Today I'm with Joy. Joy actually came to me with a very serious problem. Wetin Joy actually tell me, actually, like me, I dey feel am. Me myself, I dey feel am. Wait o, na your mama abi na your auntie? No, my mother o. Your mama, like your biological mama? I swear. Mama wey born you na do this thing. I dey tell you. I don tell me stop to cry, I no dey cry. Guys, this girl is actually passing through a lot. And to me, I feel this girl is too young for this kind of pain wey she dey pass through right now. So I would like make she tell una the story. Make we know whether and how we fit take help her. So just cry out to them, make we see wetin dey happen. Okay. I dey with my husband, so. Like, okay, you dey married? Yes, I don marry, so I dey with my husband house, and I dey go work. So my mother dey village now. I no fit leave her only she for village. Make only she dey. Her husband no dey there? No, my daddy don late. So I come talk to my husband. He say, "Oh yeah, now go bring your mother since na only she dey." I come go village, go carry my mother come. So anytime I go work, when I come back, my husband go say, "Ah, your mother, eh, I no dey like wetin she dey do o. I no dey like wetin she." I will ask am wetin she dey do. The first day, he no gree tell me. The second day, he come reach the third day, he come say, "I go tell you, because e don too much. Your mother just dey say, e don tey wey she do, make we do." Stuff like that. Like, I never understand. Like, your mama dey tell your husband say make him sleep with her. E don tey when she do. I dey tell you. So I think I say, because he dey drink, I think I say na drink talks dem he dey talk. So I no dey believe am. Come get one day like that, I come say e don too much. You no dey pass be careful, 'cause you dey hear am always now. Even neighbors themselves dey talk these things. So I come say, "No, e don pass, be careful." I come monitor them. And true, true. Hey, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Guys, to me, this girl too dey young to pass through this kind pain now. Oh, but wetin dey happen now? Wetin dey happen now? Your biological mama na dey do all these things, eh? Yes, so now make I come miss. According to wetin she even tell me, she say this old woman go baff finish, come outside, she no go wear anything. Hey. And she know say your, Jesus, and she know say your husband dey this house. Na make I come, abeg, make you follow me go talk to her. Make she leave my husband. Abi na to carry her go back to village? I no come know now. Na good come dey turn bad so. Wait, I see your child say your biological mama, like, of all people for this life, na your husband. She's very wicked. She's very wicked. So, wetin go happen, eh? She dey use phone. She get phone. Yes, she get phone. Yes. After now, you give me her number. Okay. I will invite her over. I get wetin I go do. I go try this trick. I no know sha, but I go just try more hear from, because she go must deny. Thank God say you say you don't confirm her yourself. She go deny, but we go find way make she admit then. Okay. At least we don't know the reason why she dey do this kind of thing, because this one be on her hand. Ah, of all people, if I talk say you wan follow your boy, no be your pikin. Ah, wetin dey happen now? This bad now. This thing dey painful now. Go dey make this Morgan dey pass through this kind pain, emotional pain. Go dey cry always. See your mama na dey do this kind thing. Man, guys, una don hear wetin dey actually happen now. I no need to talk much. Na to collect her number now. Na to collect her number from. Na to collect your mama number from you after now. Okay. Dey call her, invite am over. Make we know wetin go happen after now, because me, I no even know wetin go sup after now. So, I just about am, make una just focus, keep watching. Let's see what is going to happen after now. Na she be this. Na she be wetin? Na she be my mother. Na she be your mama? What you dey talk about? Mama, this thing wey you do, I no like am. I no like am. This thing wey you dey do. Me wey I go village, I carry you from village. Make you come stay with me and my husband. You say na my husband you wan sleep with. You no good. Mama, you no good. Wetin you dey do, you no good. Which kind nonsense talk this girl dey talk? Your husband head correct? E correct, mama, e correct. God forbid, no be. Mama, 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 mama. I no fit do that kind thing. Mama, this your daughter. Money I dey give you. This kind thing wey you come dey do for my back, I no like am, mama. Mama, this your daughter come report. He should give us. And if wetin your daughter talk, na so the matter dey, mama. Na be say you wicked well well o. Mama, your daughter come meet us. My pikin, I no fit do am. Your daughter come meet us, see. You be dey village before. Say your husband die. So she think am say yes, you too dey lonely for that village. She come say, she come even beg her husband to carry you come stay with them for house. She say na husband you wan come sleep with, mama. How can I do that kind thing? Which kind husband me? Mama, why, mommy, why you dey lie now? Why you dey lie? Mommy, I no dey like am. Why you dey lie? E dey spoil my name. That kind thing good. You be my own pikin. I go come go sleep with your husband. Na wetin I dey reason. I say, mama with normal sense no suppose do that kind thing. So, no mind your husband. Mom, this thing wey you dey talk, e dey burst me. No, no, e dey burst me. This lie wey you dey lie, I no like am. Na truth, na wetin you dey do. I no fit do that kind thing. See now, I just dey like I dey confuse right now because now you say na your boyfriend, your boyfriend sef no dey here with us. I want to confirm now. Mama say she no do am, but mama, I say dey, according to the way this girl dey talk, the way she dey cry, and she say neighbor sef dey talk about am, say a lot of people dey talk about am. And to me sef, e no even dey right say husband go fit dey lie for the girlfriend mama head say, and that kind thing, how the husband want to forge that kind story? E no nice now. So I no know whether, mama, abeg think whether you forget, I no know. I no fit think. I no be small pikin. Na me born am. How she go come lie for my head? I no fit do that kind thing. Abeg, stop am. Na me born you. Na me suppose to tell you wetin you go do. Why you go carry that kind bad news dey cover my head? Mama, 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 na you born am, na you suppose to tell her wetin she do. No be say you go do that kind thing na, mama. Yes. Mama, you no suppose do that kind thing. Obviously, of all people, why be say na your pikin husband? I no fit do am. Mama, you sure say you no do this thing? I no do am. Lie, lie, lie. I no do am. So she dey lie, dem dey lie for your head. Dem dey lie for my head. Maybe dem wan pursue me for the house. Na im make e dey lie allegation put for my head. Mama, your pikin no fit pursue from your house. Your pikin like you. If your pikin no like you, if your pikin no like you, she no suppose come report give me. As she hear the matter, she suppose don pursue you. Dem no dey take care of you. Dem dey take care of you. She dey give you money. I no fit do am o, my pikin. Mommy, for all the men dem, na my husband you see to sleep with, eh? I no do. For all the things wey I don do for you. I no do. For all the men dem wey plenty, na my husband you see. Be like say you sef, your head dey. Mommy, I no believe say you go fit do am. I no believe. I no do am. For this life, I no believe. I carry you from village, come stay with my husband, you wan sleep with. Call your husband come. Mama, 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 you sure say they call the husband come now? You fit look into this husband face, tell am say you no do am. Yes. Because now, I dey talk now. Yes. When I dey go do am, I say na play, I dey play for, I dey play for your mama. Mama, see, if you know say you do, just open up, make we know how we carry this thing, I no do am o. Na this afternoon, korokoro, I dey tell you, my pikin. I will never do am. Hey, mommy. Mommy, na so you dey lie. Hey. How you take know the truth and dey lie? How can I go and use your husband? Hey. Impossible. Hey. I no do am o. Mama, now when you say you no do this thing so, you say you no do am, mama. You say you no do am, yes or no? Yes. You no do this thing? Yes. Mama, actually, everything wey dey happen here, we dey video am. And the video we go post as you say you no do am, you no fit admit to wetin you do so. We go post this video because this girl no fit come miss me, come dey come forge story give me. Her husband no fit dey come forge story give am. Na your pikin be this, mama. Hey. That thing dey very bad. And I go post this video, I go tell people for the world say, na this kind mama you dey. I dey tell you, sir. Ah, mama, see camera there, I dey video you, look am. I go send this video give everybody say, na this kind mama you dey. They go see am. My pikin, Eh? Die the matter, I go tell you the truth. Make I die the matter. Make the devil shame. Hey, mommy. Your mama dey tell me die the matter. I go tell you the truth. Mommy, I no believe. Mama, you do am, abi you no do am? I no believe for all the men dem. My pikin, Hey. Forgive me. Hey, mommy. You know why? Hey. You don take away your pa die. And I no dey go meet any man. Hey. There's so na my husband. As we dey house, Hey. na play play we take enter am. Forgive me, I do am. Jesus, mama, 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 mama. No na, no na, no na, mama, no na. Mama, mama, na your pikin be this na. No, no, don't. See, if you dey hungry, you go find men, or you go find other boys dey everywhere na. Hey. You know, you don tey wey your father die. As I dey my bed, I dey hear you and your husband dey make love. Hey. Oh, you sabi do am. Hey. This, that. Okay, you dey hear when your husband dey do? Yes. Na him move me. Forgive me, I do am. Mama, no na. Mama, no na. Na your pikin be this. Na you suppose do that kind thing na, mama. You dey hear? Mama, you suppose do that kind thing with your pikin husband. I suppose. You suppose. Suppose, yes. Wetin bad there? Wetin come bad there? Hey! If you are chop wetin you dey chop, e bad. Mama, wait, wait, wait. Mama, come again, come again. I no hear you well. No, I dey tell am wetin him dey eat, him mama chop am. Na bad thing. Mama, na bad thing. Na mama, which kind talk you dey talk for your mouth? Mama, mama, you as you old like this, you. World don change eh. No tell me anything. So as you old like this, if you open your mouth talk this kind talk, mama. Yes o. Mama, e dey very bad of you. Just forgive me. Mama, na your pikin be this o. Mama, with this talk wey you talk, I no sure say this video I go still post video, make people see, because see, I no believe say this kind thing dey happen for life. If you like, post am. If you no like, leave am. I don do am, I don do am. I don chop wetin I want. Wait o, you do am abi you dey try do am? Yes. You do am? Yes. And your husband, you see the kind husband wey you dey talk. Forgive me. Your husband dey go tell you say mama dey try. And your husband don dey sleep with your mama. Your husband dey wipe. Every day. How your husband go dey wipe pikin and mama together? We need to see that your husband, because that's very bad. And na the cause of the husband. So mama, now when you dey make your pikin dey cry, now you dey happy. No cry, abeg, forgive me. When your pikin dey cry for your front, now you dey happy. Forgive me. Sorry, my daughter. No cry. No cry. Nothing bad indeed. It's one of those things. Mama, you go go back to village. You go go back. No, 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 no. No do like that, no do like that. See. I no go go. Nevertheless, everything wey happen don still happen. And again, na your mama be this. Mama na mama. They no dey see mama dey buy for market. Na so. Mama, no, no, mama, no dey talk na so like that. I no dey support wetin you do. I no dey support wetin you do o. Why you go say if you chop wetin your pikin chop na bad thing? Na my pikin na. Mama, no dey talk this thing. This thing dey vex me eh. See, mama na mama. Na only see mama dey buy. Na still your mama. I wan ask you whether you go fit forgive her. I go only forgive her if she go go back to village. No, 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 make she no go village. You go fit forgive her first. Ma give you decision you go do. For your sake, for your sake, I will forgive her. Thank you. Nah, mama never do that. Wetin go happen eh? We go find house for you for city here. Hmm? The same compound. If una no get vacancy for the compound, we go find that same street. We rent house for mama. Make mama dey stay on her own. Very good. Me and your husband dey stay one side, then you go dey give mama money. No cut the money wey you dey give am. Na still your mama. No cut that money here. Just take care of her na mama. And your husband, na you know how you want to settle that part. Punish that man. Because he tell you say he no do am, say your mama dey try, and he no do am with mama. Mama, mama, me I no know. But for me, I go advise una, una go find man of God wey go pray for una, una know how una want to settle this. So I go like una to just hug na mama pikin, una forgive That one na later we go do am. Forgive me, yeah? Hug your mama, hug your mama. No see like family. Forgive me, forgive me. You no get papa again, you know. Na only mama you get. Forgive me. Mama, mama, Sorry. Mama, abeg, but wetin you do dey wrong, abeg. Make I dey wrong, no do that kind mistake again, abeg. No, no, no. Na your pikin, take care of her, na your pikin. Yes. And I go like una meet man of God. Oh, okay, I get man of God wey I go refer dem give, wey go pray for una. Okay. In case of anything. And your husband, and I know, and I want to settle down whether you go still continue with that kind man. Thank you. Okay. Thank you, sir. No wahala. Thanks for watching, guys.